מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף לז עמוד א'. לאמיר הייבן ביי די צוויי פינטלעך. אין די משנה איז געשטאנען ספק בן תשעה. לאמיר דערציילן די מעשה. ווען איך זאל האבן צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. ראובן איז געשטארבן אן א קינדער. געקומען דער ברודער שמעון, יא איך גיי מאכן יבום. ער נעמט די פרוי און מאכט מיט זי יבום. יעצט נארמאל ווייסט מען דאך, מען דארף ווארטן צוויי דריי חדשים פאר מען גייט בכלל מאכן יבום. פארוואס? ווייל איך דארף מאכן זיכער די פרוי איז נישט טראגעדיג. אויב די פרוי איז טראגעדיג, קען דאך זיין איך וועל האבן א בן קיימא, און פאר דעם איז די ברודער געשטארבן מיט קינדער, אלעס איז פיין און וואויל, און נישט דא בכלל קיין מצוה פון יבום. ווארט איך אויף דריי חדשים, אויב זי איז מעוברת עט מען דאס שוין דערקענען, און אז נישט, פיין דעמאלטס טאקע עט מען גיין מאכן די מצוה פון יבום. איז ער אבער געלאפן נאך צוויי חדשים, און ער גייט יעצט מאכן יבום. אנשטאט צו ווארטן דריי חדשים האט ער געווארט נאר צוויי. נאך צוויי חדשים קומט ער און ער מאכט יבום. יעצט למעשה איז געבוירען א קינד. שטעלט זיך אויס א ספק אויף דעם קינד, וועמענס קינד איז דאס? ס'קען זיין פון איין זייט דאס איז די ברודער'ס קינד, דאס איז ראובן'ס קינד. ס'איז אדורכגעגאנגען ניין חדשים און דא איז די קינד. און פאר דעם מצוות יבום איז נישט דא. דער match צווישן זיי צוויי געווען באיסור אשת אח. און אויב אזוי דארף מקריב זיין א קרבן חטאת. פון די אנדערע זייט אבער, ניין, קען זיין דאס קינד איז זיינס א קינד, ס'איז שמעון'ס קינד. איי איז נאר זיבן חדשים געבוירן נאכדעם וואס זיי זענען געווען צוזאמען, נאכדעם וואס מ'האט געמאכט יבום? יא, אמאל א קינד ווערט געבוירן פרי, און ס'איז געבוירן נאר נאך זיבן חדשים, און באמת דאס קינד באלאנגט צו שמעון, און ראובן טאקע איז געשטארבן אן א קינדער, און אז ער איז געשטארבן אן א קינדער דארף מען האבן יבום, אלעס גאנץ נארמאל. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, היות איך האב דא א ספק, איך ווייס נישט, דארף איך יא מאכן יבום דארף מען נישט מאכן יבום, היות למעשה די ספק באשטייט, פאר דעם זאלסטו וויסן, א חטאת קענסטו נישט מקריב זיין. איך קען דיר נישט קלאר זאגן, דו האסט עובר געווען אויף א איסור דאורייתא, כאילו אויף זיכער, ס'איז דא א ספק, און וויבאלד ס'איז דא א ספק, זאגט די משנה גיי מקריב זיין אשם תלוי. וואס מיט זיי צוויי אליינס? קענען זיי וואוינען צוזאמען ווייטער? אויף דעם זאגט די משנה אוודאי נישט, ניין יוציא דעם שידוך צווישן זיי צוויי דאס דארף מען זיכער אפהאקן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר ליה רבא לרב נחמן, זאגט רבא צו רב נחמן, לכאורה, לימא הלך אחר רוב נשים, ורוב נשים לתשעה ילדן. מיר ווייסן דאך ס'דא אזא מושג ווי א חזקה. די חזקה איז רוב פרויען האבן זייער קינדער נאך ניין חדשים. אויב אזוי ווען דו האסט דא א ספק, איז די קינד געבוירן נאך ניין חדשים פונעם ערשטן זון, פונעם ערשטן ברודער, אדער נאך זיבן חדשים פונעם צווייטן ברודער, נוץ די ווארט חזקה, זאלסטו וויסן רוב פרויען האבן זייער קינדער נאך ניין חדשים, קען איך אננעמען דאס איז די קינד פון ראובן, און אויב אזוי די גאנצע שידוך צווישן שמעון מיט די פרוי איז באמת געווען באיסור, איסור אשת אח. און פאר דעם גייטס אויסנעמען דעם שידוך אוודאי האק עס אפ, און אזוי גיין מקריב זיין א קרבן חטאת. פארוואס קרבן חטאת? יא ווייל דו האסט זיכער עובר געווען. אה, אפשר נישט זיכער, ניין, דורך חזקה זאג איך יא, זיכער עובר געווען. אמר ליה האט אים געענטפערט, ניין, נשי דידן לשבעה ילדן, אין אונזערע משפחה, זאלסטו וויסן דארטן נאך זיבן חדשים האט מען שוין קינדער, און מילא גיין נוצן חזקה, דאס קען איך נישט טון. אמר ליה, פרעגט רבא ווייטער צו רב נחמן, איך פארשטיי נישט דיין תירוץ, נשי דידכו הוו רובא דעלמא, דו פארציילסט מיר וואס טוט זיך אין דיין משפחה, רוב פרויען האבן זייער קינדער נאך ניין חדשים, אויב אזוי קען איך דאך גיין ווייטער נאך רוב, וואס גייט מיר וואס טוט זיך אין דיינע circles? רוב נשים האבן די קינדער נאך ניין חדשים, אויב אזוי פארלאז דיך אויף דעם, און פון דעם זאג דאס קינד וואס דארף אויסקומען איז אוודאי ראובן'ס קינד, און אויב איז אוודאי מצות יבום האט ער נישט אויסגעפעלט, האט מען קובע געווען אויף איסור דאורייתא, גיי ברענגען א קרבן חטאת. און מען האט אים געזאגט, הכי קאמינא, ביסט גערעכט, נישט דאס האב איך געמיינט צו זאגן אין מיין משפחה, אוודאי נישט. וואס איך האב געמיינט צו זאגן איז אזוי, רוב נשים ילדן לתשעה, און מיעוט לשבעה. זאלסטו וויסן ס'איז אמת, רוב פרויען האבן טאקע זייערע קינד נאך ניין חדשים, א מיעוט האט נאך זיבן חדשים. אבער ס'איז דא א כלל, וכל היולדות לתשעה, אויב האט זי טראגט זי דאס קינד פאר ניין חדשים, עוברה ניכר לשליש ימיה, דורכן דריטל נאכן טראגעדיגקייט, דעמאלס ווערט שוין באמערקט אויף דער פרוי אז זי איז טראגעדיג. און פאר דעם וזו, אויף דער פרוי הואיל ולא הוכר עוברה לשליש ימיה, דא וואס מ'האט דאך נישט דערקענט גלייך נאך דריי חדשים, דאס הייסט, וואלט מען גלייך דערקענט א חודש נאכדעם וואס זיי האבן געמאכט יבום, אדער פרוי איז טראגעדיג, ווייסטו קלאר אז זי באלאנגט צו ראובן. אלא מאי דא האט מען פאר some sort reason מ'האט גארנישט באמערקט. און אויב אזוי קומט דאך אויס, אה, איך ווייס נישט. און פאר דעם זאג איך דיר איתרע ליה רובא. אויב אזוי פארלירסטו יעצט דעם כח פון חזקה פון רוב. רוב פרויען ווען זיי האבן נאך ניין חדשים, יא, אבער טאקע נאך דריי חדשים קען מען עס זען. און אויב אזוי ווען איך וואלט טאקע געקענט זען, פיין קען איך טאקע ווייס איך קלאר זאלסטו וויסן וואס די ברודער'ס קינד. אבער דא היות מען האט דאך גארנישט געזען, קומט דאך אויס זי איז שוין אנדערש ווי יעדע אנדערע פאל. און אויב אזוי פאלט זי ארויס פון רוב. אז זי פאלט ארויס פון רוב קענסט דיך נישט גיין פארלאזן פאר דעם, און פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, א קרבן דארפסטו ברענגען, אבער חטאת ניין דאס קען איך דיר נישט מחייב זיין, וואס יא, אשם תלוי. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי כל היולדת לתשעה עוברה ניכר לשליש ימיה, אויב זאגסטו מיט אזא שטארקייט, יעדע פרוי וואס זי טראגט דאס קינד פאר ניין חדשים, נאך די ערשטע דריטל נאך דריי חדשים קען מען שוין זען, פרעג איך דיר אזוי, הא מדלא הוכר לשליש ימיה עוברה, אויב אזוי קען איך דיר זאגן פארקערט דא, אויב ביסט אזוי שטארק אין דיינע ווערטער, אז אויב טראגט זי דאס קינד פאר ניין חדשים, נאך דריי חדשים וואלט איך שוין געדארפט עפעס זען, און זי האט דיך נישט, אויב אזוי זאג פארקערט. קען איך דאך מדייק זיין הא מדלא הוכר לשליש ימיה עוברה, אויב וויבאלד ביי זיבן האט איך נישט געקענט, אויב אזוי ודאי בר שבעה לברתא הוא, אויב אזוי קען איך דיר זאגן ניין, די פרוי באמת, זי האט נישט געטראגן פאר ניין חדשים, פארדעם האסטו דעמאלס טאקע נישט געזען. און פארדעם באמת וויפיל האט זי יא געטראגן? נאר זיבן? אה, די פאקט וואס דו האסט נישט געזען גארנישט איז דאך א ראיה אז זי האט נאר געטראגן פאר זיבן חדשים. און אויב אזוי קענסטו דאך ברענגען א ברענגט פון דעם א חזקה, אה, ווייס איך יעצט צו וועם באלאנגט דאס קינד, צו שמעון דעם ברודער וואס האט געמאכט יבום. ווייל וואלט זי געווען א פרוי וואס טראגט ניין חדשים, וואלט איך שוין געזען נאך דריי חדשים. היות מ'האט אבער נישט געזען, אה, זי באלאנגט צו די קעטעגארי אז זי טראגט נאר פאר זיבן חדשים. אה, זי טראגט נאר פאר זיבן חדשים, אויב אזוי איז דאס דאך שמעון'ס א קינד. אויב אזוי דורך דעם ווייס איך יעצט מ'האט נישט געמאכט קיין שום עוולה. און אויב אזוי בכלל נישט קיין חטאת זאל מען גיין מקריב זיין. נישט קיין חטאת, נישט קיין אשם לכאו' דארף מען גארנישט ברענגען. און פאר דעם זאגט ער ניין. ביסט גערעכט טאקע, איך האב גענוצט די פאלשע ווערטער. אלא אימא רוב היולדות לתשעה, רוב פרויען וואס זיי האבן די קינד נאך ניין חדשים, עוברה ניכר לשליש ימיה, קען מען נאך דריי חדשים דאס באמערקן שוין. אבער והאי, מדלא הוכר לשליש ימיה, דא וויבאלד למעשה נאך די שליש ימיה האט מען גארנישט באמערקט, איתרע ליה רובא פאלט זי ארויס פון רוב. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, זאלסטו וויסן, נישט יעדע פרוי וואס טראגט פאר ניין חדשים קען מען עס זען נאך דריי חדשים, ווייל אויב דאס וואלט געווען די כלל, קען איך זאגן אה, דאס איז די קינד פונעם שמעון. ניין, זאלסטו וויסן, רוב פון זיי האבן עס אזוי, ס'דא פרויען וואס נישט, און פון דעם קען זיין זי איז די פרוי וואס נישט. און פון דעם קען איך זאגן לעולם זאלסטו וויסן דאס קינד קומט פונעם ערשטן ברודער, און די גאנצע מצוות יבום איז דא געווען פאלש, און פון דעם האט מען געטון א מורא'דיגע עוולה. בין איך זיכער אויף דעם? ניין. אה, וויבאלד דו ביסט נישט זיכער, קען איך דיר נישט מחייב זיין פאר חטאת, כ'קען דיך נאר מחייב זיין פאר אשם תלוי, און דא זאגט מען טאקע די משנה, א חטאת זאלסטו נישט גיין מקריב זיין, אבער אשם תלוי דאס דארפסטו יא גיין מקריב זיין. אבער דאס איז כולי עלמא מודה אז זיי צוויי זאלן וואוינען צוזאמען, דאס הייסט די שמעון מיט די יבמה זאלן וואוינען צוזאמען, דאס אוודאי נישט, ווייל היות ווייטער כ'האב דאך דא מיין ספק וועמענס קינד איז דאס, ס'קען דאך זיין די קינד איז ראובן'ס א קינד, קומט דאך אויס ראובן געשטארבען אן א קינדער, אויב איז אוודאי נישט געווען דא קיין חיוב און קיין מצוה צו מאכן יבום, איז אוודאי יוצא, זיי צוויי דארפן זיך אוודאי אפטיילן. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, תנו רבנן, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא ברענגט אונז א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי אלעזר בן יעקב. די ברייתא באמת גייט נאך א טריט ווייטער פון די משנה. לאמיר אנקוקן די ברייתא. די ברייתא זאגט אזוי, ראשון ראוי להיות כהן גדול, ושני ממזר מספק. תנא קמא זאגט אונז זאלסטו וויסן, דאס ערשטע קינד וואס ווערט דא געבוירן, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע מעשה, ראובן מיט שמעון. ראובן איז געשטארבן, שמעון האט געמאכט יבום נאך צוויי חדשים. נאך זיבן חדשים שפעטער האב איך דא א קינד. איך האב א ספק, וועמענס קינד איז דאס? איז דאס די קינד פון ראובן? מצוות יבום האט מען נישט געדארפט מאכן דא. אדער ניין, דאס איז די קינד פון שמעון, און אוודאי מצוות יבום האט מען יא געדארפט מאכן. לאמיר ניט focus ן אויף די קינד אליינס. איז די קינד א כשר'ע קינד? איז עפעס פאלש מיט די קינד? אויף דעם זאגט תנא קמא ניין, און יעדער איינער איז מודה צו דעם, אוודאי נישט, ווייל ממה נפשך דאס איז א כשר'ע קינד. אז דאס איז די קינד פון ראובן, פיין, האסט דאך א ערליכע קינד, ראובן'ס זון. יא, גראדע די מאמע זי האט שפעטער געטון א מורא'דיגע עוולה, אבער די קינד, ס'האט נישט קיין שום עפעקט אויף דעם קינד. אויב דאס איז קינד פון שמעון, טאקע מ'האט געדארפט מאכן מצות יבום, נו פיין, האב איך ווייטער א כשר'ע קינד, א זון פון שמעון, און נאך מער מ'האט מקיים געווען מצות יבום, מ'האט מקיים געווען זרע לאחיו, הערליך פיין אלעס איז גוט מיט דעם קינד. איז פאר דעם זאגט מען תנא קמא זאלסטו וויסן, ראשון, ראוי להיות כהן גדול, די ערשטע קינד וואס ווערט דא געבוירן, אלעס פיין און וואויל, ממה נפשך דאס קינד איז okay. אוודאי די מאמע האט פאלש געטון, אפגערעדט, אבער לאמיר נישט focus ן אויפן מאמע, דאס קינד איז א כשר'ע קינד. וואס איז יעצט ווען די מאמע געגאנגען אביסל ווייטער, און מ'האט זיך נישט גע'גט, זענען געבליבן צוזאמען, און מ'האט אפילו געהאט א צווייטע קינד צוזאמען. אה, יעצט האב איך שוין ערקלערט די צווייטע קינד, וואס איז דאס קינד? און אויף דעם זאגט מיר תנא קמא, זאלסטו וויסן ושני ממזר מספק. פון איין צד האב איך דיר זאגן, זאלסטו וויסן, חיוב יבום איז דא נישט געווען. קען זיין די ערשטע קינד איז ראובן'ס קינד. אויב אזוי וואס מ'האט דא געמאכט יבום געווען א מורא'דיגע עוולה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך האב דא א ממזר. מ'האט עובר געווען אויף חייבי כריתות. אדער קענסטו זאגן ניין, באמת מ'האט יא געדארפט מאכן יבום, און אויב אזוי דאס קינד איז א כשר'ע קינד. איז ווייטער די קינד ווייס איך נישט, די צווייטע קינד, איז דאס א קינד פון חייבי כריתות פאר דעם איז א ממזר, אדער ניין ס'איז א כשר'ע קינד. פאר דעם זאגט מען תנא קמא ושני ממזר מספק, דאס צווייטע קינד איז א ממזר מספק. קומט א דעה חולקת, רבי אליעזר בן יעקב אומר, אין ממזר מספק. לכאורה ווען איך הער די ווערטער פון רבי אליעזר בן יעקב זאגט ער מיר, אין ממזר מספק, קומט ער מיר כשר'ן דאס קינד. דאס קינד איז א פיינע קינד, נישטא אזא זאך ווי א ספק. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא, וואס? מאי קאמר? ווי קען ער דא קומען מתיר זיין אזא סארט קינד? דאס קינד איז דאך טאקע א ספק, קען זיין זיין ממזר, קען זיין נישט. וואס קומסטו מיר דא זאגן, אין ממזר מספק? וואס, דו קומסט מיר מתיר זיין דאס קינד? און כדי צו פארענטפערן דא, קומט די גמרא, עס ברענגט די גמרא צוויי שיטות, אביי מיט רבא. און אמר אביי, אביי איז מסביר אזוי, הכי קאמר איך וועל דיר מסביר זיין וואס רבי אליעזר בן יעקב זאגט אונז. תנא קמא האט געזאגט ראשון ראוי להיות כהן גדול, און דאס איז אפגערעדט יעדער איז מסכים, דאס ערשטע קינד איז א כשר'ע קינד, ער קען אפילו ווערן כהן גדול. ושני ספק ממזר, און יא, דאס צווייטע קינד איז א ספק ממזר. פיין, וואס איז די הלכה מיט אזא סארט קינד? אין די ברייתא האט תנא קמא נישט אויסגערעדט, יא, כ'ווייס ס'איז א ספק, וואס איז די הלכה? אה, אויף דעם מיינט תנא קמא צו זאגן ואסור בממזרת, היות די קינד איז דאך נאר א ספק, די ממזר איז דאך א וודאי, איך קען נישט צוזאמשטעלן א וודאי מיט א ספק, זיי קענען נישט חתונה האבן צוזאמען. דאס הייסט אזוי, צוויי ממזרים קענען חתונה האבן צוזאמען, א ממזר חתונה האבן מיט א כשר'ע איד? אוודאי נישט. וואס איז אבער אונזערע ספק ממזר? קען דער ספק ממזר חתונה האבן מיט א ריכטיגע ממזר? און אויף דעם זאגט רבי אליעזר בן יעקב זאלסטו וויסן, דא בין איך זיך חולק. תנא קמא געהאלטן זאלסטו וויסן, דאס קינד איז א ספק ממזר, און פאר דעם ניין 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 ער קען נישט חתונה האבן מיט א ממזר. איך זאג דיר זאלסטו וויסן, רבי אליעזר בן יעקב אומר, אינו ספק ממזר, רוף נישט דאס קינד א ספק ממזר, אלא ודאי ממזר, רוף דאס קינד, קוק אים אן ווי א עכטיגע ממזר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ומותר בממזרת, דאס קינד מעג חתונה האבן מיט א ממזרת. איי אליינס איז נאר א ספק? יא, אבער רבי אליעזר בן יעקב זאגט עס און דאס איז זיין חידוש. היות ביסט א ספק, א ספק קוק איך אן ווי א געהעריגע ממזר, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו מעגסט דיך משדך זיין, דו מעגסט חתונה האבן מיט א געהעריגע ממזר. דאס איז יעצט געווען שיטת אביי. רבא אמר, רבא זאגט זאלסטו וויסן, איך הער דעם תירוץ, אבער איך בין זיך חולק. און ער זאגט אזוי, הכי קאמר, כ'וועל דיר מסביר זיין וואס די ווערטער פון רבי אליעזר בן יעקב איז געווען. תנא קמא האט געזאגט ראשון ראוי להיות כהן גדול און ווייטער דאס איז יעדער מסכים. ושני ממזר וודאי מספק. זאלסטו וויסן אבער ניין, דאס צווייטע קינד, וואס זאגט תנא קמא? איז ושני איז ממזר וודאי מספק, איך קוק אים אן איך געב אים די טיטל ווי ממזר, און פאר דעם ומותר בממזרת. אה, דאס קינד מעג חתונה האבן מיט אפילו מיט א ממזר. און אויף דעם קומט זיך יעצט חולק זיין רבי אלעזר בן יעקב, רבי אלעזר בן יעקב אומר, אין ודאי ממזר מספק אלא ספק ממזר. דאס קינד איז למעשה א ספק. א ספק קענסטו נישט באטיטלן ווי א געהעריגע ממזר. און פאר דעם זאלסטו וויסן ואסור בממזרת, זיי טארן נישט חתונה האבן מיט א ממזר. אין אנדערע ווערטער, פונקט פארקערט ווי אביי האט געזאגט. זאלסטו וויסן, תנא קמא האלט, איך נעם פון א ספק, איך מאך אים צו א וודאי, און ער קען חתונה מיט א ממזר. איך רבי אלעזר בן יעקב זאג ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן, א ספק בלייבט א ספק, און פאר דעם קען נישט חתונה האבן מיט א ממזר. און אין אנדערע ווערטער לאמיר צוריק גיין צו אונזערע ברייתא. אונז האבן צוויי מהלכים ווי אזוי צו גיין לערנען די ברייתא. די ברייתא ברענגט אונז שיטת תנא קמא וואס ער זאגט אין ממזר מספק. האסט דיך געוואונדערט וואס הייסט אין ממזר מספק? דו מאכסט א כשר'ע איד? און אויף דעם זאגן זיי ביידע ניין. אוודאי רבי אליעזר בן יעקב קומט נישט זאגן דאס קינד איז א כשר'ע איד. ער איז א ספק. די שאלה איז נאר וואס די הלכה איז מיט א ספק. און פאר דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, רבי אליעזר בן יעקב האט געהאלטן אז ספק הייסט ווי א ממזר. און פאר דעם זאגט אביי דאס איז שיטת רבי אליעזר בן יעקב, איך האלט די הלכה איז אזוי, ווי מיר באלד זעהן פארוואס זיי קריגן זיך אין דעם. אבער דאס וויסן די פאקט איז א ספק הייסט שוין ווי א ממזר, און אויב אזוי מעג ער חתונה ווי א ממזר, אזוי זאגט אביי. רבא זאגט ניין, אוודאי קומט נישט מתיר זיין דאס קינד, אבער וואס ער וויל זאגן זאלסטו וויסן איז, דאס קינד איז א ממזר, אבער נאר א ספק, א ספק מעג נישט חתונה מיט א ממזר. און פאר דעם either way צו איך גיי מיט אביי צו איך גיי מיט רבא, רבי אליעזר בן יעקב קומט זיכער נישט מתיר זיין דאס קינד קען חתונה מיט א איד. די שאלה איז נאר, ווי אביי זאגט מיר רבי אליעזר בן יעקב זאגט זאלסטו וויסן, דאס קינד האט א דין ממזר, הגם איז נאר א ספק, אבער האט א דין ווי א ממזר, ער קען חתונה מיט א ממזר? און רבא זאגט ניין זאלסטו וויסן דאס קינד איז א ספק ממזר און פאר דעם קען ער נישט חתונה האבן מיט א ממזר. און פאר דעם פארשטייט זיך, תנא קמא האלט אייביג די אנדערע שיטה, און פאר דעם וועט זיך טוישן לפי אביי מיט רבא וואס איז שיטת תנא קמא. די גמרא איז מסביר, וואס איז דא די מחלוקת? okay, מיר דערהערן די מחלוקת איז bottom line, א ספק מעג יא, ווערט גערעכנט ווי א ממזר צו נישט. אבער אויף דעם די גמרא מסביר וקמיפלגי בדרבי אלעזר, דתנן. רבי אלעזר אמר רבי אלעזר זאגט אונז, ודאין בוודאין מותר. רבי אלעזר געפסקנט זאלסטו וויסן, ווען איך האב צוויי ודאי ממזרים, אוודאי זיי קענען זיך משדך זיין נישט קיין שום פראבלעם נישט. ודאין בספק, וספק בוודאין, וספק בספק, זאלסטו וויסן אסור. דאס הייסט, די מינוט וואס איינס ווייסט נישט וואס ער איז, אפילו דו האסט צוויי ספיקות, גייט נישט. ספק מיט א ודאי, ודאי מיט א ספק, ס'גייט נישט. ווייל אפשר דאך האסטו א צד וואס דו קענסט זיין ביסט א כשר איד. אויב אזוי דו גייסט חתונה האבן מיט א ודאי, ווי קענסטו דאס מאכן? און פאר דעם זאגט רבי אליעזר בן יעקב, זאגט רבי אלעזר, נישט רבי אליעזר בן יעקב, רבי אלעזר זאגט זאלסטו וויסן, ווילאנג די ביידע זענען ודאי, צוויי ממזרים צוזאמען, יא גייטס חתונה האבן. ודאי מיט ספק, ספק מיט ודאי, ספק מיט ספק, ניין, דאס גייט נישט. און ער איז מסביר, ואלו הן ספיקן, וואס מיינט א ספק? איך וועל דיר געבן א משל. שתוקי. שתוקי מיינט דו האסט א קינד וואס ווייסט ווער די מאמע איז, נישט זיכער ווער די טאטע איז. ווען ער רופט עפעס איינעם טאטי, זאגט ער ניין ניין דאס איז נישט דיין טאטע, יא? so געב אכטונג. דאס הייסט די מאמע מאכט אים שטיל. ווייטער, האט זי ריכטיג כשר חתונה געהאט? איך ווייס נישט. so איך בין נישט זיכער דאס קינד איז א ממזר צו נישט. ואסופי די זעלבע זאך. איך בין נישט זיכער פון ווי דאס קינד קומט. מ'האט אויפגעפיקט א קינד פון די גאס, איך ווייס נישט ווער די טאטע ווער די מאמע וואס טוט זיך דא. קען זיין ספק ממזר. וכותי, האב איך אויך געהאט דארטן די כותים, זיי האבן זיך מגייר געווען, אבער זיי האבן נישט געהאלטן פון אלע הלכות אין די תורה, און זיי האבן געהאלטן אז כסף, ווען א מענטש נעמט געלט איז מקדש א פרוי מיט דעם, האבן זיי געהאלטן דאס איז גארנישט, דאס מאכט נישט קיין קידושין. און פון דעם זענען זיי געגאנגען חתונה האבן שפעטער צו א אנדערע מאן. איי די ערשטע מאן האט שוין געגעבן געלט? יא, who cares, די געלט איז גארנישט. אבער למעשה מיר ווייסן דאך, קידושין איז תופס, דאס איז אשת איש. האט זי געגאנגען חתונה מיט א צווייטע מאן, חייבי כריתות, ממזרים. איז האב איך אייביג מורא ביי כותים, אפשר איז דא געווען אזא סארט מעשה, און איך האנדל דא מיט ממזרים. און פאר דעם זאגט רבי אלעזר זאלסטו וויסן, זיי דריי זיך משדך זיין צוזאמען, ניין, ווי איז א ספק פאר זיך אליינס, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ספיקא מיט ספיקות קען זיך נישט משדך זיין, יא ממזרים מיט ממזרים יא, אבער ממזרים מיט ספק, זיי קענען זיך נישט משדך זיין. און אפילו נישט צווישן זיך, ספק מיט ספק אויך נישט. ואמר רב יהודה אמר רב, און אויף דעם האט רב יהודה אמר רב געזאגט, זאלסטו וויסן הלכה כרבי אלעזר, די הלכה איז טאקע אזוי ווי רבי אלעזר, זאלסטו וויסן, ספק מיט ספק, ספק מיט ודאי, ודאי מיט ספק קען זיך נישט גיין משדך זיין. ווער איז דאס? רב יהודה האט עס געזאגט בשם רב. יעצט, כי אמריתה קמיה דשמואל, רב יהודה דערציילט, ווען איך האב דאס דערציילט פאר שמואל, אז רב האט טאקע גע'פסק'נט אזוי, אמר לי, האט מיר שמואל געזאגט זאלסטו וויסן, הלל שני איך בין נישט מסכים מיט דעם, ווייל הלל האט געלערנט אנדערש, הלל האט געלערנט אז עשרה יוחסין עלו מבבל, צען פארשידענע גרופעס אידן זענען ארויפגעקומען פון בבל, כהנים, לוויה, ישראלי, חללה, חלל מיינט זאגן איינער וואס איז אסור לכהונה, גרים, מענטשן האבן זיך מגייר געווען, חרורים, עבדים, כנענים וואס זענען געווארן משוחרר, ממזרי, געהעריגע ממזרים, נתיני, שתוקי, ואסופי, האבן מיר עס אלעס דערמאנט פריער. אויף דעם זאלסטו וויסן, די נתינים זענען געווען אסור מדרבנן, שתוקי האבן מיר פריער דערמאנט, אז מען מאכט שטיל ווער די טאטע איז, אסופי ווערט געטראפן אויפן גאס, זאלסטו וויסן וכולן מותרות לבוא, וכולן מותרין לבוא זה בזה, די אלע מעגן זיך משדך זיין צווישן זיך. יעצט דאס איז קלאר וואס ער מיינט צו זאגן איז, נישט אז אלע קענען זיך משדך זיין צווישן זיך. דאס הייסט אוודאי א כהן קען נישט חתונה מיט א חלל. איז פאר דעם אוודאי דא זאכן וואס זענען אסור. so וואס מיינט צו זאגן איז אזוי. די כהן קען חתונה האבן מיטן לוי מיטן ישראל, דאס איז אוודאי מותר. די לוי קען חתונה האבן מיטן לוי, מיטן ישראל, מיט חללה, מיט גרה, מיט חרורה, יא, א לוי א ישראל מעג חתונה האבן מיט זיי. אזוי אויך די גרים, חרורים, ממזרים, נתיני, שתוקי ואסופי מעגן זיך אויך משדך זיין צו זיך צוזאמען. און וועגן דעם קומט אויס, דו האסט דא צען, נישט אלע קענען חתונה מיט אלע, אבער צווישן זיי, מען קען זיך גענוג מישן אז פון אלע, פון יעדע גרופע, קען זיך משדך זיין. דאס הייסט, די כהן קען טאקע נישט מיט יעדע איינעם, אבער אין די גרופע וואס די כהן קען חתונה האבן איז די כהן לוי מיט ישראל, די ישראל מיט לוי, זיי קען חתונה האבן צו אנדערע. און אזוי ווייטער. קומט אויס, פארשטיי איך זייער גוט, אויב זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ספק קען חתונה האבן מיט וודאי, אויב אזוי קלאפט עס זייער גוט. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ער האט טאקע געהאלטן, דאס איז געווען די שיטה פון הלל, זאלסטו וויסן, און שמואל זאגט איך האלט אויך אזוי, אז א ספק מעג חתונה האבן מיט א וודאי. און פאר דעם פרעג איך דיר ואת אמרת לי, ואת אמרת הלכה כרבי אלעזר, און דו קומסט מיר זאגן הלכה איז ווי רבי אלעזר? אין אנדערע ווערטער, אונז האבן דא מחלוקת צווישן שמואל מיט רב, רב מיט שמואל, וואס איז די הלכה ווען איך האב א ספק? מעג א ספק חתונה האבן מיט א וודאי צו נישט? רב האט געהאלטן ניין, א ספק קען נישט חתונה האבן מיט א וודאי. די ספק איז א ספק, די וודאי איז א וודאי, זיי צוויי גייען נישט צוזאמען. מה שאין כן שמואל האט גע'פסק'נט ווי הלל, זאלסטו וויסן, ניין, מען קען יא, א ספק איז שוין א דין פון א ממזר, און זיי קענען זיך יא משדך זיין צוזאמען. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די מחלוקת וואס מען האט פריער געהאט אביי מיט רבא, איז באמת די זעלבע מחלוקת דא מיט רב מיט שמואל. רב האט געהאלטן אזוי ווי רבי אלעזר, שמואל האט געהאלטן אזוי ווי הלל. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דו האסט פריער געהאט די זעלבע מחלוקת, אה, זאלסטו וויסן, איך וועל דיר מסביר זיין, ווייל אביי איז סבר לה כשמואל, אביי האט געהאלטן די הלכה איז אזוי ווי שמואל, זאלסטו וויסן, א ספק ממזר הייסט שוין א ממזר, און פאר דעם מעגן זיי חתונה האבן צוזאמען. דאס איז די הלכה, אזוי האט אביי געהאלטן. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, אביי סבר לה כשמואל, אביי האט געהאלטן אזוי ווי שמואל, און פאר דעם דאמר הלכה כהלל וואס ער געהאלטן אז הלכה איז ווי הלל אז א ספק הייסט שוין אזוי ווי א ממזר און זיי מעגן זיך משדך זיין צוזאמען. און אויב אזוי האט יעצט געהאט א שאלה, וואס זאגט דער רבי אלעזר בן יעקב? זאגט ער אז זאלסטו וויסן ומוקי לה רבי אלעזר בן יעקב אליבא דהלכתא, האט ער איינגעזעצט רבי אלעזר בן יעקב אזוי ווי מען דארף טאקע פסק'נען, כי היכי דלא תיקשי הלכתא אהלכתא. דאס הייסט אזוי, די גמרא אין גיטין זאגט אונז, די גמרא דף ס"ז עמוד א' זאגט אונז, משנת רבי אלעזר בן יעקב קו ונקי, מען גייט אייביג פסק'נען אזוי ווי רבי אלעזר בן יעקב, זיין מהלך איז ריכטיג דאס איז די הלכה. זאגט אביי אזוי, איך ווייס די הלכה איז אזוי ווי שמואל, אזוי ווי הלל, אז א ספק הייסט שוין אוודאי א ממזר. און איך האב א ספק, וואס זאגט מיר רבי אלעזר בן יעקב? גייט ער אויסטייטשן אז רבי אלעזר בן יעקב זאגט אויך אזוי ווי אים, אזוי טאקע ווי שמואל האט געזאגט, אזוי ווי הלל האט געזאגט, זאלסטו וויסן אז א ספק הייסט שוין אוודאי ממזר, און פאר דעם מעגן זיי חתונה מיט ממזרים. און פאר דעם די דעה חולקת איז טאקע תנא קמא. מה שאין כן רבא געהאלטן, רבא סבר לה כרב, רבא געהאלטן ניין, הלכה'דיג, די הלכה דארף זיין אזוי ווי רב, אז א ספק ממזר הייסט נישט קיין ממזר. דאמר הלכה כרב אלעזר, אז זאלסטו וויסן אז ניין, א ספק ממזר הייסט נישט קיין ממזר. און אויב אזוי, אבער רבי אלעזר בן יעקב מוז דאך שטימען, ווייל רבי אלעזר בן יעקב האבן דאך יעצט געלערנט אז קו ונקי, איז פאר דעם ומוקי לה לרבי אלעזר בן יעקב, אליבא דהלכתא, כי היכי דלא תיקשי הלכתא אהלכתא, איז געגאנגען איינזעצן שיטת רבי אלעזר בן יעקב, אזוי ווי טאקע זיין אייגענע שיטה אז ניין א ספק הייסט נישט קיין ממזר, כי היכי זאל נישט זיין קיין סתירה מיט די הלכה אז די הלכה דארף זיין אזוי ווי רבי אלעזר בן יעקב. אין אנדערע ווערטער לאמיר עס קורץ צוזאמלייגן. איך האב דא אביי מיט רבא. יעדער פסק'נט אנדערש וואס האט רבי אלעזר בן יעקב געהאלטן. און דו פרעגסט מיר פארוואס האט יעדער אנדערש געטייטשט רבי אלעזר בן יעקב? תירוץ איז, ווייל יעדער איינער געוואוסט, bottom line, די הלכה מוז קלאפן מיט רבי אלעזר בן יעקב ווייל איך גיי פסק'ן ווי רבי אלעזר בן יעקב. אבער איך אביי האט דאך מיין שיטה, איז פיין, איז נעם איך רבי אלעזר בן יעקב טאקע צו מיין זייט. רבא האט געזאגט ניין, איך האלט אנדערשט, פיין, נעם איך רבי אלעזר בן יעקב צו מיין זייט. און אויב אזוי איך קען איינטייטשן וויבאלד רבי אלעזר בן יעקב'ס ווערטער זענען דאך אזוי נישט קלאר, דאס הייסט ער רעדט דאך אזוי פשוט, אין ממזר מספק, איך ווייס נישט, okay וואס דארף איך יעצט טון מיט דעם, האט עס יעדער איינגעטייטשט לפי זיין שיטה, כדי end of the day זייער מהלך שטימט, זייער שיטה שטימט, רבי אלעזר בן יעקב האלט דאס אויכעט, און אויב אזוי האב איך נישט קיין פראבלעם, ווייל איך ווייס, רבי אלעזר בן יעקב מוז אייביג שטימען מיט די bottom line הלכה. און פאר דעם זאגט יעדער איינער זאלסטו וויסן. אביי זאגט, ניין, ספק, דאס הייסט נישט קיין, דאס הייסט שוין א ממזר, אויב אזוי קען ער חתונה האבן מיט אפילו מיט א ממזר. און רבא זאגט, ניין, ספק הייסט נישט קיין ממזר, אויב אזוי קען ער נישט חתונה האבן מיט א ממזר. און דאס איז אויך שיטת רבי אלעזר בן יעקב. און פאר דעם זאגט די גמרא, יעדער איז איינגעזעצט לפי זיין וועג, כדי צו מאכן זיכער אז bottom line שטימט עס מיט רבי אלעזר בן יעקב. אמר אביי, זאגט אביי, אז דו ווילסט זאל איך נאך צולייגן איין פרט, מנא אמינא לה דכל ספיקא לרבי אלעזר בן יעקב כוודאי משוי ליה, איך האב דיך געזאגט זאלסטו וויסן רבי אלעזר בן יעקב האלט, אזוי זאגט אביי, אז זאלסטו וויסן אז ספק הייסט ווי א וודאי ממזר, און אויב אזוי מעגן זיי שוין חתונה מיט ממזרים, דו ווייסט איך וועל דיר ברענגען א ראיה דערצו, ווי ווייס איך? זאגט ער אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אלעזר בן יעקב אומר, הרי שבא על נשים הרבה, א מאן גייט און וואוינט מיט אסאך פרויען, ואינו יודע על איזה מהן בא, ער ווייסט יעצט נישט למעשה מיט וועם האט יא געוואוינט, וועם איז ער געווען צוזאמען מיט וועם נישט, קומען דא ארויס קינדער, שוין זעהן וואס די פראבלעם איז, וכן היא שבא עליה נשים הרבה, לאמיר זאגן זי, זי האט מזנה געווען זי האט געוואוינט מיט אסאך מענער, ואינו יודע מאיזה מהן קיבלה, זי ווייסט נישט זי איז געווארן טראגעדיג, זי ווייסט נישט פון וועם זי איז געווארן טראגעדיג. יעצט וואס איז געשען איז, נמצא אב נושא את בתו, ואח נושא את אחותו, איך האב דא ברידערס, איך האב דא קינדער וואס קומען דא ארויס, אבער איך ווייס נישט ווער די טאטע ווער נישט, וואס ווען, סאו עס ווערט א ריזיגע mix up דא, און אויף איינמאל ווען מען גייט זיך משדך זיין, וואס קען אמאל אויסקומען, צוויי ברידערס מיט שוועסטערס זענען זיך משדך, א טאטע מיט א קינד זאל זיך משדך זיין. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אוודאי ס'איז א מורא'דיגע פראבלעם, קיינער קען נישט חתונה האבן, ווייל טאמער נישט ונתמלא כל העולם כולו ממזרים, עס האבן דא פיל מיט ממזרים, ועל זה נאמר, איך האב אפילו א פסוק וואס די פסוק זאגט אונז, ומלאה הארץ זימה. זאלסטו וויסן, די וועלט וועט ווערן פול מיט זימה, וואס מיינט זימה? פול מיט ממזרים. יעצט למעשה, איך האב דאך נישט קיין וודאי ממזרים פון די סארט מעשות, איך האב דא א ספק ממזר, און פאר דעם, דאס הייסט, מען גייט זיך משדך זיין, איך ווייס נישט וואס גייט ארויסקומען, וואס גייט ארויסקומען זיכער ממזרים? ניין, עס קען ארויסקומען ממזרים, אבער קען ארויסקומען ממזרים פארוואס? ווייל די צוויי ברידערס האבן חתונה צוזאמען, א קינד מיט א טאטע האט חתונה צוזאמען, אה, עס גייט ארויסקומען קינדער, מוז עס זיין ממזרים? ניין, עס קען זיין ממזרים, און דאך ברענגט ער מיט די פסוק וואס די פסוק זאגט אונז ומלאה הארץ זימה, זימה מיינט ממזרים. זעסטו אפילו איינער וואס ווערט אנגערופן א ספק ממזר, רופט די תורה שוין אן א ממזר. און פון דעם זאגט ער, ווער זאגט דעם מימרא? רבי אלעזר בן יעקב. זעסטו דאך קלאר אז רבי אלעזר בן יעקב זאגט אביי, אה, זעסטו דאך, ער האט שוין גערופן דאס א ממזר. אה, די ספק ווערט אנגערופן א ממזר, אויב אזוי ווייס איך, אה, כ'נעם עס אראפ, ביסט נישט קיין ספק מער, דו האסט שוין א דין ווי א ממזר, אויב אזוי צוזאמען מיט אנדערע ממזרים מעגסטו חתונה האבן. זעסטו קלאר פון דעם וואס רבי אלעזר בן יעקב האט געברענגט די פסוק, און די פסוק ענדיגט מיט די ווארט זימה, וואס זימה מיינט ממזרות, זע איך אז אפילו איינער וואס נאר ספק, דאס הייסט אויך שוין א ממזר. ורבא אמר לך, און רבא זאגט ניין דאס איז נישט קיין ראי' פון דעם פסוק, הכי קאמר, די פסוק ווען די תורה זאגט אונז די ווארט זימה, מיינט עס צו זאגן זו מה היא. זימה קומט פון די ווארט זו מה היא, איך ווייס נישט דאס קינד, איז דאס יא א ממזר צו נישט קיין ממזר, ווייטער עס איז א ספק, און פון דעם זאלסטו וויסן, קיין נאמען טיטל ממזר קען איך אים נישט געבן. און פון דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, היות איך קען נישט געבן קיין קלארע טיטל ביסט א ממזר, האלט רבי אלעזר בן יעקב זאלסטו וויסן, ניין! דו ביסט א ספק, וועסט חתונה מיט א געהעריגע ממזר? ניין! ער איז א ודאי, דו ביסט א ספק, צוזאמען קענען זיך נישט משדך זיין. און פון דעם קומט אויס יעדער טייטשט אביסל אנדערש, וואס מיינט דאס ווארט זימה? אדער מיינט דאס זימה דאס ווארט טאקע פון ממזר, אדער מיינט צו זאגן זו מה היא. די גמרא גייט מיט א טריט ווייטער, און די גמרא זאגט יתר על כן אמר רבי אלעזר בן יעקב, נאך א דין זאגט רבי אלעזר בן יעקב, לא ישא אדם אישה במדינה זו וילך וישא אישה במדינה אחרת, חוץ דעם וואס מען האט פריער גערעדט, וואס אוודאי דארט האט מען עובר געווען עבירות, נאך א פאל זאג איך דיר זאלסטו וויסן, א מאן האט חתונה מיט איין פרוי אויף איין שטאט, און שפעטער צו א צווייטע שטאט האט חתונה מיט נאך א פרוי, דאס טאר איך אויך נישט טון, ווייל שמא יזדווגו לזה בזה, זה לזה, וכמוהו קינדער פון איין שטאט מיט די קינדער פון א אנדערע שטאט און זיך גייען משדך זיין, זיי האבן נישט קיין אהנונג זיי קומען פון די זעלבע טאטע, ונמצא אח נושא את אחותו, קומט אויס אויף איינמאל ברידערס מיט שוועסטערס האבן חתונה דא. דאס איז נאך עפעס א חומרא, נאך א זאך וואס רבי אלעזר בן יעקב לייגט צו. דאס הייסט יעצט מ'האט שוין גערעדט פון זיינע הלכות, על איך דיר דאס אויך צולייגן. אויף דעם פרעגט די גמרא איני, איז דאס טאקע אזוי וואס צוויי מדינות מעגן נישט חתונה האבן מיט פרויען פון צוויי פארשידענע מדינות? והא רב כי איקלע לדרדשי, רב איז געגאנגען צו די שטאט דרדשי, איז מכריז האט מען אויסגערופן, ואמר האט געזאגט, מאן הוה לי יומא, ווער איז available פאר מיך פאר די טאג, דאס הייסט האט מורא געהאט פון הרהור עבירה, רש"י זאגט פאר די טעג וואס איך בין דא אין דעם פלאץ, כאילו איך דארף האבן א פרוי בשעת מעשה ווען איך בין אין דעם פלאץ, כדי איך זאל נישט פאלן מיט הרהור עבירה. איז ער האט שוין געהאט זיין פרוי וואס איז געוואוינט אויף ווי די פלאץ ווי זיי האבן געוואוינט צוזאמען, האט זי געוואוינט מיט אים דארטן, ווען ער איז אוועק געפארן, איז זי געבליבן, זי איז נישט מיטגעקומען, האט ער מורא געהאט אויף עס אנקומען צו דעם פלאץ דרדקי וואס האט זיך געדרייט דא, דרדרש, וואס האט זיך, דרדשיר וואס האט זיך געדרייט דא, דרדשיר וואס האט זיך געדרייט דא אויף דעם פלאץ, האט ער מורא געהאט אז וואס ער וועט האבן הרהור עבירה, האט געזוכט א פרוי בשעת מעשה ווען ער איז דא. זעלבע זאך אויך ביי ר' נחמן, כי איקלע לשיחנציב, ווען ער געגאנגען צו די שטאט שיחנציב, מכריז ואמר, מאן הוה לי יומא, כאילו איך זאל זיין מיט אים צוזאמען בשעת מעשה, זאל נישט פאלן, זענט איר חתונה מיט די פרוי דא? איז זעה איך דאך אז וואס? אויף זיין פלאץ ווי ער געוואוינט, יענע שטאט האט ער שוין געהאט א פרוי, דא האט ער נאך א פרוי, איז וואס? איך האב נישט קיין פראבלעם צו חתונה האבן מיט פרויען פון פארשידענע פלעצער. אויף דעם זאגט די גמרא, עס איז נישט קיין קשיא פון דארטן, ווייל שאני רבנן דפקיעי שמייהו, אז אפילו ווען זיי האבן געהאט קינדער יעצט פון דעם פלאץ וואס זיי האבן דא געוואוינט יעצט temporary, און זיי האבן געהאט א קינד פון דעם, דאס קינד האט זיך אייביג געהאט די נאמען פונעם טאטן. ווייל אזוי שטאלץ, אך דאס איז א קינד פון ר' נחמן, דאס איז א קינד פון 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 רב, ממילא יעדער האט געוואוסט, זאלסטו וויסן, אה, דאס קינד גייט נאכן טאטנ'ס נאמען. איז ווען מ'גייט זיך טרעפן, גייט פרעגן, וויאזוי הייסטו? זאגן, אה, איך בין די קינד פון ר' נחמן, אה, איך בין אויך! so מילא האט נישט מורא געהאט מען זיך משדך זיין צוזאמען, ווייל יעדער האט זיך שטאלץ געהאלטן, דאס איז מיין טאטע. פרעגט די גמרא, והאמר רבא, רבא האט דאך געזאגט, תבעוה לינשא ונספתה, צריכה לישב שבעה נקיים. בכלל, איך פארשטיי נישט די גאנצע מעשה וואס האט געארבעט. וואס, ער איז אנגעקומען צו א פלאץ, ער זוכט א פרוי, ער איז דאך נישט דא לאנג. פון דעם לשון הגמרא איז משמע נאר איין טאג, רש"י זאגט אביסל לענגער אפילו, אבער ער איז נישט געווען לאנג אויף דעם פלאץ. און מיר ווייסן דאך פאר מען קען חתונה האבן מיט א פרוי, אפילו איז יעצט אמת זי איז מסכים, אבער איך מורא אפשר איז ארויסגעקומען אביסל דם פון זי, איז זי געווארן א נידה, דארף זיך ערשט גיין מטהר זיין, שפעטער קען איך וואוינען מיט זי, so וואס העלפט אויב מען גייט דא אויסרופן, כ'זוך א פרוי, שכוח. עס מוז ווארטן נאכאמאל זיבן טעג, so ווי קען, וואס העלפט די גאנצע זאך? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, רבנן שליחייהו הוו משדרי, ביסט גערעכט טאקע, וואלט מען געשיקט א שליח פארדעם זאגן אז ער קומט, און מודיע להו, האט מען שוין געזאגט, איז דער וואס האט מסכים געווען, איז דעמאלס האבן זיך שוין דעמאלס געקענט טובל'ן, האבן זיך שוין געקענט מטהר זיין ביי די time איז אנגעקומען, איז אלעס געווען okay. ואיבעית אימא, ווילסט איך געבן נאך א תירוץ, לרבנן יחודא בעלמא הוא דמייחדי להו, זיי האבן זיך נישט טאקע געוואוינט צוזאמען, פארדעם איז נישט געווען קיין פראבלעם אלס נידה, פשוט אלס דאס אליינס איז געווען גענוג פאר זיי אז זיי האבן זיך קענען מייחד זיין, די ראשונים שטעלן זיך ווי זיי האבן זיך קענען יא מייחד זיין, עיין בראשונים לגבי דעם. דאמר מר, ווייל מר זאגט אינו דומה מי שיש לו פת בסלו למי שאין לו פת בסלו, איז די פאקט אליינס וואס ער ווייסט אז ער קען eventually וואוינען מיט זי, דאס אליינס איז שוין געווען גענוג פאר זיי, און פאר דעם האט ער געזאגט פיין איך זוך נאר איינער וואס technically קען איך זיין צוזאמען מיט זיי כדי זאל נישט האבן קיין הרהור עבירה, דאס אליינס איז שוין געווען גענוג אז ער ווייסט האט איינעם available פאר זיי. אבער ביסט גערעכט טאקע, מען האט טאקע געדארפט ווארטן, און אויב נישט געווען דארטן גענוג לאנג, איז אוודאי האט נישט געקענט וואוינען מיט די פרוי צוזאמען.